Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, tanpa kedua orang tua kita, siapalah kita di dunia ini? Bersyukurlah mereka yang masih mempunyai kedua orang tua lagi di atas dunia ini sebagai satu wasilah menuju syurga abadi. Sebagai seorang Muslim yang baik, kita tentu sedar bahawa akhlak yang baik terhadap orang tua merupakan suatu hal yang sangat penting dan sangat dituntut oleh agama Islam. Dan di sini sudah semestinya amatlah besar harapan orang tua kita terhadap anak-anaknya agar menjadi anak yang soleh dan solehah serta berjaya di dunia dan akhirat. Maka dari itu, kita sebagai anak-anak hendaklah terus menabur bakti kepada orang tua kita dengan sentiasa melaksanakan apa yang dipinta dan diperintahkan selagi mana tidak mensyirikkan dan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini telah ditegaskan banyak di dalam Al-Quranul Karim tentang kewajipan kita sebagai anak-anak untuk sentiasa terus melakukan kebaikan dan menghormati orang tua, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Isra ayat 23 yang bermaksud, dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah berbuat baik kepada ibu bapa. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berusia lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah engkau membentak keduanya, dan ucapkanlah kepada keduanya perkataan yang baik. Dalam perkara ini juga Allah Subhanahu wa taala telah memberi peringatan lain yang jelas kepada kita di dalam surah An-Nisa ayat 36 yang bermaksud, dan sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu apapun, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua, kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, jiran tetangga, teman sejawat, ibnu sabil, dan hamba sahaya yang kamu miliki. Sungguh Allah tidak menyukai orang yang sombong dan membanggakan diri. Untuk menjadi anak yang soleh dan solehah kepada orang tua, sudah tentulah adanya adab-adab yang dapat kita ikuti dan kita amalkan di dalam kehidupan seharian kita. Seperti yang pertama, tidak memandang dengan pandangan yang tajam. Kita dianjurkan untuk tidak memandang orang yang lebih tua dengan tatapan atau pandangan yang tajam dan tidak menyenangkan. Berikanlah tatapan yang lembut dan hangat ketika berhadapan dengan orang tua, sebagaimana para sahabat selalu memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan penuh rasa hormat dan kasih sayang. Tidak mendahulukan bicara. Adab seterusnya adalah berbicara dengan mendahulukan yang lebih tua. Biarkan mereka yang lebih tua untuk berbicara terlebih dahulu untuk menyenangkan hati mereka. Berbicaralah dengan nada yang lembut. Sebagai orang yang lebih muda, hendaknya kita berbicara dengan nada yang lembut dan penuh sopan santun. Jangan pernah berbicara dengan nada yang tinggi, apatah lagi menengking dan meninggikan suara pada orang tua. Dan adab yang terakhir ialah selalulah memohon kemaafan. Sebagai seorang anak atau orang yang lebih muda, hendaknya kita selalu meminta maaf kepada orang tua jika kita telah berbuat salah, sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam, yang mana beliau meminta maaf kepada orang tua ketika berbuat salah. Hal ini telah dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim di dalam surah Yusuf ayat 97 yang bermaksud, wahai ayah kami, mohonkanlah ampun bagi kami terhadap dosa-dosa kami, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang bersalah.
Sebagai seorang anak yang baik, Islam telah mengajar kita untuk mendoakan kedua orang tua kita seperti mana doa berikut: Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, yang bermaksud, ya Allah, ampunilah aku dan kedua orang tuaku, baik ibu maupun bapakku. Sayangilah mereka seperti mana mereka menyayangiku di waktu kecil. Kesimpulannya, ibu bapa merupakan anugerah yang istimewa buat setiap insan. Justru itu menjadi kewajipan setiap anak-anak untuk menjaga kedua ibu bapa mereka dan memberikan khidmat yang terbaik. Ini kerana dosa orang yang menderhakai kedua ibu bapa akan dipercepatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia lagi. Akhirnya, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita anak-anak yang soleh dan solehah, serta anak-anak yang sentiasa berbakti kepada kedua orang tuanya, sama ada semasa hayat mereka atau selepas ketiadaan mereka.